Ya, telangona wa ho mai la fi. E Kalesia Katoliko Pango. Le finangalo pa ia o Yesu o la tau faiatu so la tau sao. Faingta le vala au fa alo.
Fauta, i le la aule na o le koluse. Na tautau ai le whaaola o le lalolangi. O maia, tātou wifo iai. A inga fesila fai ma le koluse. Wa e sila sila ai o mata ilona whaatinonga i asu sae lua wa mawai. A toa ai fo i malenei asu sa. Peitai. Mātou te fia mamoli atu. Le koluse pa ia ma Yesu sa tautau wai. Ua toe tu manu malo. Ioe. E moni e tāua le koluse. Ai sili o na tāua le na tautau wai. Na maliu keriso. Ua toe tu keriso. E toe a fio mai keriso. A ua avelo na koluse o se fua e angia pea. E whaamanatu ai le whai ngā taulanga o le alofa. Whai mai ua poto le lalolangi uma, ma atu motu o le Pasifika, i le fio anga o leone. Lea ua tali malo i le fio mai o Yesu, e tau walunga le whaamamaluina o le nei tausanga, a inga fesila whai ma le koluse. Usi le sila ma le mai moa. Talo watu ile mai moa marsila sila si o tatu atunu. Ai mai se foi o lalangi atoa. O fasalanga nei a tatu KVC KTV ua mata il fam malwina. O le koluse pa ia na mali wai lalo pele o le atua na ia mata tuang sala. O au tani o fiu matala se o le nei afiafi. O le tausangan te nei na fono ai malo uma lalangi. Ma ua tasir whaftinga o leanga, o le awhio mai le alo le atua. Whamnatu le whatau aina o luna kolusa pa ia, i lau whanua o tutuila ma manua. O le whaiunga le nei tausanga, na whono ai whats fulu man manua teli. Ma ua maua tonu. O le malai o lalo ifi mwhatsau, ma le whale o mawaenga. Le awhio anga lava o leone, lea na uluai tau nuu iai sa avali o le kolusa pa ia, o le atali maa lo tau nuu mai o lalulangi. A toa, ma le afio mai o Yesu le alo le atua. Ua alu le nei aso atoa fa solo ane ma alo lalangi. Ma me alofa mo le alo le atua. Usi lein mai moman silsila. O le atua tato fasalunga. Tu saa mai taulumanga toe le nei aso. Ia, whaftai? Whaftai atu Danny. Lewal mau atu fasalunga. O te vai atu lewa o le aso tele. Ya ma le fa o fa solo mai malo ese ya va ya la fa tu mulio le afio anga leone ya le o solo mai malo ese lo langi a toa mala to foi me alofa ya awina tu le alo le tua ya mo ana ngal venga fa ola le fo wa mo malia tu le ma mlama ma o va ya tu ya le wa ta tu fa tal fa tu ponisa ya ai le o va ya la va le fa vai o le fa ola lo non fo ya wa fo ya malo o lo fenga troi awala to fa longa. E moni lava whaftai, e le o iai lava sfalinga. E vai po o whapea fo i wa umile nei aso. Ai alo wa aia pea fo linga fia. Ma le anganga whaftai mea alo fa ese o fo ina. Ai tasil mea, e le o toe tele ni malo o tutoe. Pei lava na malo le Pasifika lo whaasol mai nei. O na tawalunga lo lea Samoa. Ai usi mai alau silsila ma le mai moa. Pei lava o lea o le whaasolonga ia fiti. Ladies and gentlemen, please welcome the people of Fiji, President Ratu Yosafa Iloilo. Au mai se patpat celebrate presidente Malo o Fiji Montangata. Ni sa pula vinaka.
No puro. No puro. Ni pura. Era tuku taha kalala yata. Etiko yata itam sak. Kei taho lisiyama. Ni pulo vinaka. Faftai, wala kang tau tanga ayat yai. Pei lang se au siwal au mele a piti lewa au mai. Se sisiratu po ni me ano pa po tuma ya le atu. Saula nei lava e neva o te vai atu o disi nei mai kai fiti whatever sai nei tuila. Ale o mau le presidente o malo fiti. Ia le lato solo fa lalo naua. O minato la to mia lofa. Pe poi o tu manga o le malo le. Se fo le mato mo fia le malo fiti mala to foi ya no. Patele mole. Presidente Malofiti. A round of applause for President Oscar Temaru of Tahiti and the people of the French Polynesia. They finally made it to fear the Tahiti. Yoranda Otto. Ia oro ana oi. E te whanau hia te taa tora waa. O te taa tā tupu. Ua i te manao. Pa arui. E i te manawa. E mate a au. Ia ora. Nā o tou. Faftai ia na wa tang tanga ia tu ai foi o ni tu manga ia malo o Tahiti pa pe na ona mo watu la to te ne fa pia ia a tonu ai o se me alo fa foi o le amu ni mai E saula le mo ele siniva. Wa i ite I manava pe o sau noanga le presidente Tahiti. Ia e. Ese foi tu manga foi o le malo Tahiti. Ia Yesu, ese foi ia me alofa. Mais fear. Malo Tahiti. Malo lelei. King Siaosi tau whahau. Manu tau. Tumaho. Tupau Lima. And the people of Tonga. Maile Malo Tonga. Maile Maile Stete. Lana fianga le tupu Siaosi. Tau whahau. Manu tau. Tumaho. Tupau Lima. Malo wa tau.
Malo mo ui. Malo lelei. Na e whakanau nai. Hoki e. Hata mai te konsenisi. Pea kau. Oku. Whekau ke hita rau mali e. Foku e. Whakatau te hine. Tonga. Sauni kalo. Maftai yo na ho tanga i atu. Ile malo tonga o whapena fo yo na foli mai ala to me alofa. A wala ma le alo le atua. Ya tonu o se siapo e ale me le o ai ati. Maftai pesawa o pele ai. Toi faz out foi eu ali sim. Ele ainda vai ser sem ale malo tonga ya ma na to atu. Ole solo farolo na te mai tai tonga. Ole le meo de sili ona mai tawina foi te mai tai tonga. Esse le mata tata. Ya pe ma ua ya ele o fai se to lo atu tonga. Mas pati mo le malo tonga. Faftai pe lava wa tau fai wi fufuanga nei aso. A sa moa e la o oli mai. Yo e siniva o le afia onga leone leo suia le atu Samoa. E mo moli atu sa tatu me alofa ia mo le alo o le atua. O te vai mama o te lava le afia onga tui tele manu a to leo sauni mai. Pe lava sta lolo leo le a fori mai e no. Ladies and gentlemen, the paramount chief Tuitele and the people of Leonis is approaching the Goliath, representing the people of Samoa. Say, oh, my chipat pat ten lava. My left room. My Kuma umakabaka ile aso. Sewa bong yai upo kuspaia. Wakala melelangi le mamanu le kuwa. Aya fesili le kamalo mayaba. Wamafua sia. Alele se sao mai le alo le kuwa soifua. O Yesu o le kako pupu ma le kako faola o sili longa pa ia. O le kama fa kuia le langi ma le langi. Ele o le ala wa fio me ai kuikele ma le mamanu o kako ngu. Ega fio kala ngo le nga fa ka o kama le. Salavea. Lele wa mai a mo sale mo sul ka ya blas. Le fai foi o le fai vo manga o le fai vo foi o fa lo. O le ase ko fai a pior ko in. Au mai le kala u se yo kala ngo ai langa fai ka o kama le. Wa fa kaya kule vanganga male fkalainga mayava. Leva ngo fia piama o folawa lo sari kai no sola. Ai le ka fina o salavea. Ao inga mapu e pue la loifi fale sau ma le fale ma vai.
Leo salavea e kalangoa ua e whaingkale so. Mau whapelea. Maiava. Ia alo leri ka poai. Kau ai ngai e whamanguia mai e manguia se kala wale so. Salavea. Laua fionga i le whakuikasi o le mau. O leo ai whangua le whaiva o mangusinga. E ala le whala whawhare o polu o salavea marangu. E ia le kauwhinga. Se le mawhainga o mako sopo loa pe mako ke malanga loa. E au ai ngā mako kapa se whingangalo i lau fionga. Kai salavea. O lea ua ai whangua lo kou whaiva whawhale polu. Ale Cecilia Kuigeri. O ai ngā kau le la aule. Salavea marka kongu. Kali mai. O ai ngā kau le la aule. Lau fionga le whakui. Ngā kau ai e su keriso. O le kama whakui a le langi ma le lalo langi. Ua sao ako upu. Sulu le au penga i longa whamoenga. O kui kele o le ako ko li le aso wai whainga kale kama lea. Lau fionga kele. Sa ia kau whinga o salavea o la mako whaiva whawhare o polu lea. O le whaia ea i lau fionga. A eu ia i lea. O le a ngase a se ka ofi o salavea marangu. O le mau ma le ka whinga le ka kongo. Whai mai o lalo le eifi, nga whai ai maa vaenga. Tau se kaulelea. O le ko o lea i lau fionga. Fa sau sau lea le ka kongu. O le launga lea salavea mar ka kongu.